diperintahkan kepada kita untuk menampakkan rasa syukur yang atas segala nikmat yang telah diberikan kepada kita. والصبر والكظم والسكون على المصائب. Sedangkan lamun te mauq musibah, lamun te mauq musibah, perintah niki berembe? Tesuruh sabar, tesuruh tetap tenang. Sebagaimana aqiqah, sebagaimana aqiqah, aqiqah disunahkan kapan? Piran taun tesunahan aqiqah? Taun tesunahan aqiqah niki demen lahir seorang anak. Demen mati anak. Mun mati anak, apa dia mau melalu, anu, gorokan dendeq, senang lalu, lebaran lalu bersedih. Nggih. Lalu syariat memerintahkan kepada kita untuk menampakkan rasa syukur atas nikmat yang telah Allah berikan. Maka seperti aqiqah saq baruq, nggih. Seperti aqiqah saq baruq, syariat niki memerintahkan karena lahirnya seorang bayi, maka ini adalah nikmat dari Allah, maka kita diperintahkan untuk menampakkannya. Sedangkan kalau ada wafat, kita tidak diperintahkan untuk menyembelih kambing. Nah, inilah cara anu, cara bungul, cara gampang, nggih. Maka dia gande haul bae, baru ndeq. Karena wafatnya Rasulullah merupakan أعظم المصائب, musibah yang paling besar yang dialami oleh umat adalah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin wal hadirat, inaq, amaq, bapak dan ibu, ari-ari yang enges ganteng yang sama-sama mengharapkan ridha Allah dan syafaat Rasulullah. Kalau kita kembali ke yang tadi, kalau kita pingin, من لم ير وجه المفلح فكيف يفلح؟ Lamun ndeq turut kance dengan sukses, berembe kance sukses? Lamun mele mulie, mun ndeq turut kance dengan mulie, berembe kance tao mulie? Lamun te mele mulie, milu berembe care dengan mulie? تشبهوا فإن من الرجال بالتشبه فلاح. Tiru-tiru berembe care dengan sukses no, karena kalau masih dengan sukses no, gara-gara meni. Nah, dengan saq perayaan Maulid niki, aoq dengan alim, aoq para alim ulama, dengan saq wah sukses dunia akhirat. Mun mele sukses, turut berembe care dengan saq sukses niki. Insya Allah, nggih. Sebagai bentuk niki, adeq saq tergolong orang yang mencintai Rasulullah. Lalu mencintai Rasulullah, lalu kita dalam rugi lalu. Sangat kita merugi lalu, menjadi jauh. Sebagaimana Syekh Nasiruddin Ad-Dimashqi, "إذا كان هذا كافرا جاء ذمه وتبت يداه في الجحيم مخلدا." Saq kafir pire ni? Saq kafir saq aran Abu Lahab ni. Saq kafir Abu Lahab ni doang setiap jelo Senin. Bahkan Abu Nas. وتبت يداه في الجحيم مخلدا. Abadi pun. اثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد. Setiap jelo Senin, ada penenu yang keringanan. Tapi gembira dengan lahir Rasulullah. فما ظنه بالعبد الذي طول عمره. Terus berembe pendapat kamu? Lamun araq dengan beriman, umat Rasulullah yang sepanjang umurnya, sepanjang hayatnya li Ahmada masruran wa mata muwahhidan. Sepanjang umur gembira dan turun, senang terus dengan adanya Rasulullah, wa mata muwahhidan, dan dia tentu dan tentu tetap intur budaya awak manusia api neraka. Ya. Niki ndeq tinggal aran maulid. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, niki anu, baru mukadimah maulid, ya. Memang satu ada Allah Subhanahu wa Taala memberikan berkah dan manfaat kepada kita. Dan Allah Subhanahu wa Taala limpahkan keberkahan dengan adanya bulan Rabiul Awal ini. Allah Subhanahu wa Taala pantaskan kita sebagai orang yang berhak menerima syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya tiang mohon ampun. Nah, atau napi saq menyinggung niki, menyesal ampun, silakan ampun. Kecot. Ya, sejam lebih doang. Balik berat nih kita. Kelepet. Napi-napi. Anu guru isi. Lanjut lagi. Nggih. Aku kan bareng mun paham anu ke bahasa karena anu kadang campur. Sudah aku akan ngalami niki lain. Nyata pegawe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, minaknya, no. Bapaknya ada, Bu? Oh, ketua. Oh, Pak pun sedo. Yuk. Berkaitan dengan jauh, bahasa jauh. Oh, gitu, kalau dari sedo, nanti bapaknya suruh ke masjid ya. Mau ilah ini masjid, Pak. Mau tahu sudah bahasa Indonesia lah, budaya Jawa itu kan dengan halus. Ya. Bahasa Indonesia isi, maaf Mas, bapaknya itu saya itu udah mati. Paham kan gitu? Dari penting yang pakai bahasa dan tumben kamu gini dari muka bercampur. Mengambil paham kalau dan pokoknya sedo. Iya. Iya. Jadi maksud dalam bapaknya mana ada, Bu? Oh, bapaknya sudah mati. Saudara, mau itu saja tahan masih mau meniunin kan? Oh, nanti kalau bapaknya sudah pulang dari mati, suruh ke masjid. Gitu. Jadi ada no. Astagfirullahaladzim, kalau anu, kalau lebih lama. Ya, bercanda, gitu, bercanda. Memang perlu niki kita menguasai bahasa niki sangat perlu. Ada saat ini kita sampai dengan faktor bahasa orang tidak mengenal nanti ini masih menyesuaikan. Masih gitu. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali ke pembahasan baru, nggih, tentang cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mencintai Rasulullah niki adalah fardu bagi manusia, wajib. Ia pun tahu sempurna iman lamun tetap cinta Rasulullah. Berembe entan ia tahu sempurna iman lamun malik cinta Rasulullah. Nggih. Nah, berarti cara ada siri cinta ke Rasulullah berarti para ulama mengatakan man katsura dzikruhu katsura hubbuhu. Orang kalau mau semakin cinta dengan orang itu, dengan kekasihnya, atau kalau kita mau tahu sebagaimana tingkat kecintaannya dengan kekasihnya, kita lihat hari-hari dia. Apakah dia sering menyebut-nyebut namanya atau tidak? Nggih. Lamun aran dengan lain taek kebeli, HP berunyi pesan hak menipu, berpahan beraji lah. SMS, SMS menipu, selamat Anda mendapatkan 500 juta rupiah dari Bank Mandiri. Bank Mandiri, lagu nomor lain, lagu apa, berani, berani itu. Jadi, kecintaan seseorang itu bisa dilihat dari hari-hari dia. Nah, lamun pelungguh tiang mengatakan cinta kepada Rasulullah, tetapi tidak memperbanyak membaca salawat, cintamu cintamu palsu. Nggih. Lamun bajang-bajang mangkin, apalagi sedegari-degari, paling kan hafal Song Joong, Lee Min Ho, Lee Min Ho. Sun Go Kong. Iya, ada Rasulullah saya ada ini. La ilaha illallah berarti cintamu cinta palsu. Ah, jadi sampai marah dong. Nggih. Lamun cintamu betul-betul asli kepada Rasulullah, sebagaimana yang diriwayat dalam sebuah riwayat dikatakan ketika sahabat Abdullah bin Umar sakit keras. Berobat ke dokter ini, dokter ini, marah sopoq dokter mengatakan, "Sebutlah nama orang yang paling engkau cintai di muka bumi ini." Maka Ibnu Umar mengatakan, "Ya Muhammad, demi sebut nama musallah, lamun mau sampai tingkatan maraq niki, baru cinta niki hak paten 100% kepada Rasulullah." Lamun masih ajak-ajak, tesuruh baca salawat, asal Dan araq rugi dengan baca salah. Karena dengan baca salawat kepada Rasulullah langsung sampai kepada Rasulullah. Salawat kepadanya, dia sekedar Rasulullah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Malaikat Allah bersalawat dengan baca salawat. Namun mele ate tenang. Amalan saq ndeq perlu ijazahan. Saking mulie dengan baca salawat. Aran walie dalam keadaan sombong, tanpa pameran suara, masih baca salawat, ie terima. Niki amalan saq paling utama adalah membaca salawat. Karena dalam perintah lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Aqimus," gaweq sembahyang, gaweq bayar zakat, jauh puasa. Salawat, innallaha wa Harus sering dia bersalawat. Malaikat akan itu masih langsung bersalawat. Isi pentingnya baca salawat. Bahwa istiqomah baca salawat niki, insya Allah ati biasa yang tenang. Lo balik mana kena mesti Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ini. Balik ini karena belum hujan dia tahu nanti nak dia paham bahasa. Balik lama naruh Nabi Sulaiman dia ini mengerti. Nabi Sulaiman tak paham bahasa hewan. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dengan baca salawat, langgangan baca salawat, insya Allah irup niki yang tenang, irup niki yang tertuntun isi Rasulullah, rezeki yang masih lancar, lain roh dengan hari-hari yang ada baca salawat. Nah, tiri salawat dia baca. Tiri salawat ke kesuruh. Kesuruh niki baca salawat. Kenapa kan? Bisa kenapa? Bisa sekarang kenapa? Telu. Lueq-lueq. Memang betul lueq-lueq. Bahasa para ulama, salawat itu dianggap banyak, dianggap lueq, nggih, dianggap lueq niki lamun wah sampai 700. Dalam ala sayyidina Muhammad. Lamun masih yang 100, alhamdulillah. Daripada nanti 50 empat daripada nanti. Oh, amalan. Nggih. Ini ada nanti tahu baca salawat sebilu-bilu, ada nanti tahu baca salawat khusus, misalnya salawat nariyah atau salawat tibbil qulub atau salawat fatih atau salawat lain. Enggak akan sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Enggak akan mas 700 kali mesti kan? Masih utang, utang pasti yang 700. Kalau mau rutin sekitar 40 hari, baik. Insya Allah enak pasti. Tapi tanpa bolong lagi, gitu. Tanpa bolong dengan alasan, luar tahu, gitu dia. Nyekon sampai ke Jawa, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kalau ini tahu, anu, dengan anu, beli motor baru, ini ya. Anu, baru juta. Ende ama sekadar pete dah kamu melalui pete dosa buku. Ya, asli ya, baru mau melalui pete mata habis sama pahala, malah mau do susi. Lagu tapi niki tarik niki doang niki. Santer-santer penuh, mesti dapat 300. Hah? Salah deh. Ada semangat baca salawat. Dengan searep baca salawat, rajin baca salawat, rezeki yang lancar. Mun ndeq lancar rezeki, niki pernah-pernah baca salawat. Mun ndeq lancar malik, rombok. Santer keromboq. Dalam riwayat, dalam sebuah riwayat yang sahih, dikatakan, "La yazalu abdun yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Mendekat kepadaku bin nawafil, dengan ibadah-ibadah sunnah. Hatta uhibbah, sampai aku mencintai. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu allati yubtishu biha. Fa in sa'alani la u'thiyannahu. Penting niki, niki resep. Ndeq sekedar amalan doang. Ndeq sekedar wah gawean doang. Laguq berembe engkah niki, gawe amalan niki sampai kita mendapatkan mahabbatul. Hatta uhibba. Jelas niki di dalam hadis kursi dikatakan hatta uhibba. Sampai aku mencintai hamba itu. Sampai pire anak dua, sampai tercintai. Sampai pire anak puasa sunnah, sampai tercintai. Sampai pire anak baca salawat, sampai tercintai. Lamun muah tercintai siq Allah, tercintai siq Rasulullah. Walain sa'alani la'u'tiyannah. Ande nende hamba tie, kata Allah dalam hadis kursi. La'u'tiyannah, pasti kate abdi. Walain ista'adzani la'u'idzannah. Ande nende perlindungan masih, yaq lindungi. Laguq pire antare nende mun tebeng, lamun wah tercintai. Muani nende ngendoang tadok. Lamun gawe amalan denu, ya Allah, kepala kejama Rabbana atina fid dunya hasanah. Nende gawe sugih, ya Allah, dengan anu bedoe mobil no. Ya, ndeq bedoe, uni. Motor baru, laguq aku ndeq bedoe, bedoe. Nende ojok Allah. Pire kali kekabulan? Amat terus nende, laguq ndeqman kekabulan. Ndeq nende kurang kenal. Sampai pire ada nende ada kekabulan? Sampai kekabulan. Kekabulan. Nende terus. Sampai ada cerita dalam sebuah riwayat dikatakan, ada suatu ulama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bunyi. Betul. Sampai suatu hari dikatakan, araq gemur leq langit. Eh, Syekh, doamu tidak dikabulkan. Yuni. Masih ni kena lah, dengan tekan kamu. Udah ni orang anu. Aku doa harap menino 1000 tahun. Wah 100 tahun. Wah 70 tahun berdoa. Masih. Kadang sama rati, yang kena santri, ini yang kena santri. Syekh, iya ngaraq suara, iya, Syekh. Doa meni kekabulan, tapi dia masih berdoa. Wah, 50 taun berdoa, sekarang meni wong tengah suara dia kekabulan doa. Laguq terus bae berdoa. Hatta uhibbah, sampai la'u'tiyannah, sampai kebih. Nggih. Ndeq memang baru sekalian ndeq makbul. Sama. Tuan guru pun yang tuan guru ndeq makbul juga. Ande, barang-barang no. Laguq kurang laeq, entah menini kurang laeq. Nggih, kurang laeq. Sampai kekabulan, kan. Ini lah sekedar bohong, Allah, ya Allah, ya Allah, bismillah. Amin. Amin. Mulai malaikat. Nggih, godok. Nek kebiru dulu, mundur. Berarti kata kekabulan. Lele enggak sugih, laguq berdoa asli ni. Nggih. Ini berarti kata berdoa, hatta uhibba, sampai tercintai siq Allah, lamun wah tercintai siq Allah, ande tadi, la'u'tiyannah, ya tabi, wah jelas. Anu kepala ganjil, lamun ni ada kekabulan selapuq lah, mampu, lamun kali sangker dan mampu. Dalam sebuah riwayat hadis dikatakan, seandainya seluruh makhluk dari golongan ke golongan yang terakhir, semuanya meminta kepada Allah dan semuanya doa mereka dikabulkan, ditunaikan oleh Allah, tidak akan berkurang dari khazanah Allah illa kama yanqusul miqyas idza udkhilal bahr. Tidak akan berkurang dari khazanah Allah kecuali hanya seperti jarum yang dicelupkan ke dalam lautan. Kalau ya, ngending ya, Bang. Mumpung bulan Rabiul Awal. Bulan mulia. Kemudian dia beli wang tanah, hati-hati yang lalu luar. Wah, lalu kowe. Dendeq, tapi apa menu? Suwe dedek, menu dendeq. Nggih. Nah, dedek, menu kau. Minta. Dendeq sampai barang. Dendeq sampai barang. Salah, nggih? Ada tetap semangat, berbentak berdoa. Mawat mahabbatullah, gawe wala amalan sunnah, ada saq tercinta siq Allah, ada tama-tama baca selawat, ada saq tercinta siq Rasulullah. Araq jaminan, kayaknya apa pembuktian itu, Bapak Ibu? Nggih. Nenten manaraq jaminan. Jaminan Nabi, jaminan dia selamat dari siksa Allah. Jutaan alasan Allah Subhanahu wa Ta'ala mau memasukkan kita ke dalam surga, begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai jutaan alasan kalau mau memasukkan kita. Alhamdulillah. Salah ya? Jadi sampai anak pokok kamu nak ni. Jadi saya pokok saya no berhenti entah akhir tetap kekabul, kekabulan. Nah, dulu makin kekabulan, anak berhenti cari ya. Di dalam riwayat yang sahih disabdakan oleh Rasulullah yang dinukil dalam Al-Arba'in An-Nawawi oleh Imam Muhyiddin Ibn Zakaria, Yahya bin Syaraf An-Nawawi, beliau menukil di situ, "La yazalu abdun yaqulu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, anna yustajabu lah." Araq sopoq dengan doa, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," jago doa ndeq tekabulang. Doa ndeq tekabul, ndeq tekabulang. Berembe tekabulang, bahasa Allah dalam hadis qudsi. "Wa mat'amuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram." Makanan haram, pakaian haram, awak masih mengisi, isi barang haram. Jadi penting ni, sekadar ni yang kekabulan. Wah, lagu SOP nanti gawe. SOP dalam berdoa. Haram. Jadi telur barang haram, jadi sampai isi awak, ni isi barang haram. Anu begawe kesekecu. Kesekecu sampai kena anu no. Kecu ikhlas kenapa ini? Sekecu kena. Ia menyebabkan pembuktian mau sisa. Ia pun jadi ini kekabulan tu. Wah ngerasa lagu dia garak. Wah ngerasa. Kecuali. Lalu niki pada senang. Nah, sekediq, nggih. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Dalam riwayat hadis dikatakan, setiap daging atau awak manusia nabata minal haram, tumbuh dari perkara haram, fannaru aula bih, neraka jahanam lebih pantas untuknya. Seperti ini, saudara. Nggih. Sampai anu, menyepelekan dosa ini. Karena pelungguh tiang sering menyepelekan dosa, dia ampun dari kekabulan dulu. Salah ya? Nah, mungkin cukup nih, ya, kurang lebih apa-apa. Tapi, ya, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan manfaat dan keberkahan atas apa yang kita telah mubarakan. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Pipi bareng manis, manis. Jadi, "Ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah." Berdoalah kepada Allah dan engkau yakin doa pasti dikabulkan. Lalu berarti tanda sama niki, la yaqbalu du'a min qalbin ghafil. Doa nang dia tidak terima dari hati yang lalai, yang kosong dari mengingat Allah. Jadi harus terfokus, tanamkan kebesaran Allah dalam hati. Yakin juga pasti nyata kabul, kabul. Orang ben tuan guru betul jadi kabul hari ini boleh guru tak merawat kita. Jadi pada mana dia? Yakin tu kabul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu dan bapak kami. Dosa saudara-saudara kami. Dosa keluarga kami. Dosa umat Islam di seluruh alam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa yang sengaja ataupun tidak sengaja. Dosa yang nampak ataupun tidak nampak. Dosa yang kecil ataupun dosa yang besar. Dosa yang berhubungan dengan Engkau atau yang berhubungan dengan hamba Engkau. Ya Allah, Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ampunilah semuanya, ya Allah. Ya Allah, ya Dzal Jalali wal Ikram, innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Ya Allah, innaka jami'un nasi li yaumin la raiba fih. Innaka jami'un nasi li yaumin la raiba fih. Innaka jami'un nasi li yaumin la raiba fih. Ya jami'an nasi li yaumin la raiba fih. Engkau yang mengumpulkan seluruh manusia di hari akhir. Engkau yang mengumpulkan seluruh manusia di hari akhir, dari golongan awal sampai golongan yang terakhir. Ya Allah, wahai Zat yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, sayangilah kami, ya Allah, sayangilah kedua orang tua kami, sayangilah keluarga kami, sayangilah anak istri kami, sayangilah suami kami, sayangilah keluarga kami, sayangilah ahli kampung kami. Ya Allah, Engkau yang Maha mengumpulkan segalanya, Engkau Maha mampu atas segalanya, Engkau mampu atas segalanya. Dengan berkah bulan Maulid ini, ya Allah, kumpulkanlah kami bersama kekasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kami banggakan, Nabi yang kami rindukan, Nabi yang kami jadikan sebagai panutan. Ya Allah, pantaskanlah jiwa ini, ya Allah. Pantaskanlah diri ini, ya Allah. Pantaskanlah kami untuk menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk berkumpul, bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jika kami tidak pantas, pantaskanlah, ya Allah. Jika kami tidak pantas, pantaskanlah, ya Allah. Pantaskanlah kami, ya Allah. Jika bukan rezeki kami, ya Allah, berikanlah rezeki itu kepada kami, ya Allah, untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kami rindukan, ya Allah. Nabi yang kami sangat cintai, ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, Engkau Maha Kuasa, ya Allah. Engkau yang mengumpulkan semuanya di hari akhir. Kumpulkanlah kami bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi kemuliaan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumpulkanlah kami bersama kedua orang tua kami, bersama kedua orang tua kami dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surga Firdaus, di surga Firdaus, bighairi hisabin wala azab. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, innaka ala kulli syai'in qadir, wa bil ijabati jadir. Ya Allah, demi kemuliaan atau dan demi keberkahan bulan Maulid ini, ya Allah, limpahkanlah keberkahan pada majelis ini, ya Allah. Keberkahan-keberkahan yang Engkau berikan kepada para nabi, keberkahan-keberkahan yang Engkau berikan kepada kekasih-kekasih-Mu, keberkahan yang Engkau limpahkan kepada orang saleh, Keberkahan yang Engkau limpahkan kepada para alim ulama, kami memohon, ya Allah, limpahkanlah keberkahan itu di majelis ini, ya Allah. Limpahkanlah keberkahan itu kepada sahibul majelis, ya Allah. Limpahkanlah keberkahan itu kepada musibah dan bala yang Engkau jauhkan dari para nabi, yang Engkau jauhkan dari para wali, yang Engkau jauhkan dari orang-orang saleh, yang Engkau jauhkan dari para alim ulama. Kami mohon, ya Allah, musibah itu Engkau jauhkan juga dari kami, ya Allah, dari orang-orang yang ada di majelis ini, ya Allah, dari ahli kampung majelis ini, ya Allah, dari keluarganya orang yang hadir di majelis ini, ya Allah. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ورزقا حلالا واسعا مباركا، رزقا حلالا واسعا مباركا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. لنا ولهم الفاتحة. Allah Ta'ala. Lamun araq kata yang kurang berkenan, matur kasih, sekian rasa ampun, ampun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, radhiyallahu. Jari intin aku saq kenal suci pada anu orang pengguru tak pertama ini.